Oh gitu. Aman deh tuh. Aman banget kayaknya sih. Kita masuk deh. Boleh kalau Ayo. gitu. Jadi ada gerangan apa nih? Sampai-sampai Raja Nopal ngutus Bapak kemari. Nih, Bapak beneran utusan dari kerajaan apa bukan nih? Soalnya muka-mukanya saya belum pernah lihat ya ada utusan yang kayak begini mukanya. Emang mukanya kenapa, Tuan? Langka. Iya, jadi gini, Tuan. Desa kami sedang mengalami kekeringan. Ajarin anak aye buat ngajarin temennya ngelawan orang tua. Udah Nyak, Beh, kita cari Aryo di tempat lain aja. Cari di pasar aja, takutnya ketuker sama Melon. Pokoknya nih ya, kalau sampai benar si Fawas yang ngebawa Aryo, lu tunggu pembalasan. Balasan surat Cang Dava. Deh, anak kecil komentar aja. Harusnya tuh anak kecil belajar yang baik biar gedenya jadi pengusaha. Kagak susah kayak orang tuanya. Lagian anak orang miskin main sama anak orang kaya. Biar bisa dijajanin tuh. Astagfirullah, ini orang-orang mulutnya pada jahat banget ya. Kayak peran antagonis di TV. Yang sabar ya, Nyak. Sabar jadi orang susah. Kita istirahat dulu ya. Yaudah kita duduk di situ aja yuk. Bang, ini bener bang. Kita mau cari sumber air. Ya beneran lah, daripada kita di hutan jalan-jalan kagak ada tujuan. Mending kita cari sumber air kan? Iya bang, tapi jalannya jauh banget nih. Makanya jangan makan semuanya. Ada pepatah bilang kayak gini. Jadikanlah makananmu itu obat untukmu. Seperti buah-buahan, sayuran. Jangan sampai obat menjadi makananmu. Ngerti nggak? Enggak. Sama aja dong jelasin. Ada dinosaurus ngumpet ngumpet. Tadi arah jalan pulang gimana ya? Ke kanan apa ke kiri ya? Kita kesasar ya bang. Aduh, kesasar lagi. Jalan, ayo deh. Kita cari jalan aja mending. Kenapa sih harus jalan hutan? Besok gue bangun jalan tol sini. Masalahnya gue kagak ada mobil, gak bisa lewat. Siapa tuh? Ah! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, abang udah balik dari kota. Lah, ini anak berdua nemu di mana, Bang? Ketemu di hutan. Abang lewat hutan. Iya. Mumpung masih siang, abang motong jalan aja biar cepet. Takutnya pan ada apa-apa kalau lewat hutan. Ya ini buktinya kagak apa-apa, sehat walafiat. Harusnya itu abang dikawal, bawa duit pan di tas, sewa centeng buat perlindungan. Sebaik-baiknya perlindungan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nih bocah berdua ngapain di hutan? Kami lagi cari sumber air. Sumber air? Di kampung kami itu airnya susah banget. Ada sih sumur punya babenya Aryo. Itu pun airnya dijual mahal banget. Oh gitu. Alhamdulillah ya bang, di rumah kita airnya kalau pernah kering. Jadi ente berdua masuk ke hutan cuma nyari sumber air. Pada haus kan ya? Iya, Mpok, minta es buah dong. Mangga juga boleh. Katanya restoran. Maaf ya, Pok, kita air putih aja. Pakai jus buah tapi. Pakai nggak apa-apa. Sama aja. Sini bang, tasnya biar ayah yang bawa. Ah, sekalian siapin makan deh. Iya bang. Masuk masuk. Ayo, ayo. Apa sih? Duduk, duduk, duduk. Lu kenapa sih? Si Aryo udah balik belum? Belum bang, itu dia. Dibawa kemana si Aryo ya sama si Pawas? Udah, biarin. Aryo pan udah gede, apalagi dia anak laki-laki. Dia pasti bisa ngadepin orang jahat di luaran. Waduh, enteng banget cangkem abang. Si Aryo masih 5 tahun bang. Ntar kalau diculik dibawa ke luar negeri bagaimana tuh? Mana ada orang yang mau nyulik dia. Makannya banyak bikin ngerugiin. Ih, nggak boleh begitu bang. Ayah sebagai ibu nih, naluri kekhawatiran ayah tinggi bang. Tarik napas. Tarik napas. Tahan 6 jam. Ini nahan 6 jam nih. Bisa ngilangin kepanikan, Bang. Ngilangin nyawa. Aja lu, sembarangan lu. Oh, ayo tahu nih biar si Aryo sama si Lisa punya nyak baru kan. Omongan tuh doa. Siapa yang doain orang ayah lagi marah. Kenapa? Umi, dengeran katanya si Aryo hilang. Iya, dari pagi sampai wayah begini belum balik. Makanya jadi orang tuh jangan pelit, jangan suka nindas orang. Nah itu tuh akibatnya. Syukurin. Oh, kirain mau bilang yang sabar ya, Po, abang. Ini malah nyukurin. Mulut tajam banget kayak kulit salak. Lagian anak sendiri aja bisa sampai kabur kayak gitu. Kagak tahan kali ya sama kelakuan orang tuanya yang koret kayak ubun-ubun. Anak ayah itu kagak kabur, apalagi hilang. Dia ini cuman kagak pulang-pulang, jadinya bikin khawatir. Ya udahlah Po Umi, Bang Dapa, ikhlasin aja, yang sabar. Mungkin si Aryo udah lebih bahagia di luar sana. Orang lagi kesusahan lu, malah ngatain aja lu. Udah. Tangan gua buang. Gitu aja lu, udah jangan emosi mulu. Ah. Daripada Empo Umi sama Bang Dapa, orang lagi susah malah dimanfaatin. Masih untung aja jualan air jadi lu pada bisa mandi. Yaudah, mudah-mudahan si Aryo nggak pulang-pulang. Menurut netizen emang lebih jahat daripada ibu tiri. Mana ini rumahnya? Kagak ada nama jalannya. Ngagetin aja. Nyari apaan sih, Pak? Iya deh, sekalian mau nanya nih. Oh iya Bang, apa bener nih alamat rumah Jalan Lenong, Gang Legenda? Iya betul. Bapak nyari siapa? Saya nyari Tuan Aden. Saya sendiri. Lah, Pak, emang dari tadi sendiri. Kalau sama saya jadi berdua, ya, Pan? Iya bener sih. Iya kan? Maksudnya ada apa nih? Jadi begini, Tuan Aden, saya tadi dari kerajaan bertemu dengan Raja Noval. Katanya saya suruh bertemu dengan Tuan Aden, begitu katanya. Oh gitu. Aman deh tuh. Aman banget kayaknya sih. Kita masuk deh. Boleh kalau Ayo. gitu. Jadi ada gerangan apa nih? Sampai-sampai Raja Nopal ngutus bapak kemari. Nih, bapak beneran utusan dari kerajaan apa bukan nih? Soalnya muka-mukanya saya belum pernah lihat ya ada utusan yang kayak begini mukanya. Emang mukanya kenapa, Tuan? Langka. Iya, jadi gini Tuan. Desa kami sedang mengalami kekeringan. Mandi susah, minum susah, mau beli air galon juga mahal. Pokoknya desa kami sedang mengalami kesulitan, Tuan. Emangnya di sana kagak ada yang punya sumur? Semua orang punya sumur, Tuan, tapi kering. Oh, jadi bapak kesini meminta biaya untuk ngegali sumur lebih dalam lagi gitu? Sumur kami sudah pada dalam sekali, Tuan. Sedalam apa? Sedalam kenangan yang tersimpan, Tuan. Dia baper. Jadi gini, Tuan. Ada satu sumur yang airnya sangat banyak sekali dan bening banget, Tuan. Bagus dong berarti. Itu bisa dipakai buat rame-rame. Nah, justru itu, Tuan. Setiap kami meminta air, di sana tuh harus bayar dan harganya sangat mahal. Dulu. Ini kayaknya ceritanya sama sama dua anak yang ayah temuin di hutan. Pawas, Aryo. Awas, lu kok ada di mari, main lu jauh banget. Oh iya, lu kenal Tuan Aden dari mana? Tadi Eka kesasar di hutan, ketemu Tuan Ade tiba-tiba. Aduh, Fawas, lu kok buat si Aryo sih? Bisa berabe urusannya. Ah. Ayah yang ngajak Bang Fawas ke hutan. Oh, jadi bapak nih babanya si Fawas? Iya bener, Tuan. Ini anak ayah si Fawas. Nah, kalau yang ngono no, si Aryo anaknya yang punya sumur. Oh, iya, ayah ngerti. Ini kayaknya kondisinya sangat mendesak banget nih. Sampai-sampai anak-anak ke hutan buat nyari sumber air. Ayo coba bantu deh. Bapak dengan bapak siapa? Rufi. Rumpi. Rempong maksudnya? Rufi. Rompi yang buat luaran baju tuh ya. Terserah Tuan dah. Ya kalau terserah saya sih mendingan bapak namanya Rufi aja gitu. Makasih Tuan udah ngasih nama ayah Rufi. Dari tadi emang Rufi ya kan? Ayah jadi paham nih. Kenapa sampai Raja Nopal Itu nyuruh Bapak untuk datang ke sini. Berarti kondisi lu sangat mendesak tuh. Banget. Insya Allah dia ayah bantu ya. Nanti ayah coba ngomong ke tukang sumurnya. Siapa tahu tuh sumur mau dijual, ntar ayah beli. Buat warga di sana.